Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab yom. Ntawm no kuv kuj yuav los qhia ib qho me ntsis hais txog kev siv lub program ArcGIS yom, los program ArcMap thiab yom. Yog li ntawd ua ntej peb yuav mus siv, peb yuav tsum muaj qhob mus yom. Ib, peb yuav tsum muaj qhob mus ua ntej, los yuav qhia qhab phwb tham ua ntej yom. Xws li tias koj pawj lub program no los, lub program ces yog lub no na, lub no, lub sau tias ArcMap no yom. Lub no na, lub no yog lub program ArcMap yom. Ces thaum koj pawj nws los, koj pawj tau ces nws zoo li lub no, yam lub no yom. Yog li ntawd, koj xub thawj tshaj plaws koj tsum mus tab xuj yom. Tab xuj ntawm nws hais tias kom nws no rau xuaj dab tsi ces koj mus nkag ntawm qhov layer, layer qhov no na, layer qhov no ces koj mus rau hauv no, koj los mus rau qhov kawg nkaus no. Qhov kawg nkaus no yog property yom. Koj mus rau qhov kawg nkaus no ces koj tiv qhov no, ces nws yuav tawm los li no. Ib yam kuv lub qhov nws qeeb tsawv yom, kuv tsis tas dej qeeb tsawv ces koj tsum liaj xuj ntawm nws. Xuj ib yam li peb teb chaws Nplog no, ces nws yog xuj 48, ces nws no rau ib yam li lub GPS Npas Koj yom, ces koj liaj rau xuj 48, ces nws mus rau qhov tias UTM xuj 48 no, koj mus tiv qhov no, ces tiv qhov no ces koj mus rau qhov OK, apply li OK hauv no. Thaum koj tab tau li no lawm ces nws thwj lawm na, nws thwj lawm ces koj mus add qhob mus los. Xws li koj mus add qhob mus, nws muaj cov qhob mus kuv add los lawm yog cov no, ces nws muaj pab thej Laus. Ces yog tias koj add tau los, koj add tau los lawm na, koj add tau los li qhov no, ces koj yuav tau qhov no yom, koj add tau los li no. Vib thim add qhob mus yom, add qhov no. Ces tam sim no koj tus yeej koj pab thej Laus no yom, yog lub no, yog lub no yog lub pab thej Laus. Ces koj mus add khem yom, npa na khem, npa na khem no ces koj tawm los qhov no, add no ces nws yog khem no yom. Ces thaum koj xav paub hais tias, koj yuav paub hais tias tej laj khem no lub npe, koj tso tawm los tias lub npe nyob qhov twg yom, koj tsum mus tiv rau qhov no, qhov lub npe los sau tias khem no qhov no, ces koj kis qhuam ntawm nws, ces koj los mus rau qhov kawg nkaus hauv no thiab, kawg nkaus hauv no na, qhov puv tij ib yam nkaus kawg nkaus qhov no, ces koj tiv rau, ces koj siab ntev tos. Nws qeeb zog na tab sis siab ntev na, ces nws tawm los li no, ces nws muaj qhov label, label qhov no ces yog qhov tias koj mus tiv rau qhov label no, nws muaj qhov no, qhov no, nws muaj qhov no yog qhov tso xim, display no yog qhov tso npe, qhov uas koj tso percent yom, ces koj mus qhov label no, ces koj mus rau qhov label no ces nws koj tiv rau qhov no, ces koj mus tiv rau qhov no ces name. Yog koj xav paub tias tej laj khem ntawd nws nab thib yog li cas, yog koj tso name no ces nws yog qhia lub npe, nws yog show lub npe rau koj, nws show lub npe tias tej laj khem ntawd yom. Ces thaum koj mus tiv qhov no tag, ces koj mus pauv nees xwm los tias nim no koj mus pauv cov ntawv yom. Xws li koj kheev pauv los mus ua phem xab laj ua thi, ib yam li uas koj phim ntawv tham ma das, eb kas xam tham ma das yom, phem xab laj ua thi yom, koj liaj los mus nyob rau hauv qab no, phem xab laj ua thi yom. Phem xab laj ua thi yom no. Ces tus lej tam no las dab, tus lej qhab naj koj tsum tso las dab 14 los 12 ntawd no. Ces thaum zoo no ces koj mus tiv rau qhov apply los yog tias ok. apply ib teg yom, ces mam li tias rau qhov ok. Ces nws kuj yuav show los mus, show los mus tias tej laj kheem nyob rau qhov twg yom. Muaj lub npe, nws yuav show lub npe kheem lawm na, lub npe kheem. Yog hais tias loj lawm, cov ntawd ho loj lawm los koj ua cov ntawd kom me, koj tso 14 loj lawm koj tso 12. Ces vib thi no yog vib thi koj uas kom koj paub tias koj nyob kheem twg yom, ces dhau qhov ntawd koj los mus tshawb ib teg ntxiv thiab, ces rov qab los tiv qhov qub no, tshawb qhov tias nws muaj niaj thib li cas yom. Nws muaj ob vib thi nkag na, ces koj yuav saib niaj thib ntawm tej laj kheem yom. Ces vib thi thib ib ces mus li no thiab, koj mus li no. No mas yog hais tias tej laj niaj thib no mas nws yeej peej pees tsis tau yom, nws yog pheem thib khoom koom, khoom koom paj maib los tias khoom pheem thib khoom paj them laus yom. Ces koj rov qab nkag qhov qub, nkag qhov qub, yog li ntawd koj nkag qhov qub tau ces koj los pauv qhov name no. Qhov name no mas nws yog thaum ntej ces koj tso kom paub lub npe kheem yom. Tam sim no koj los pauv niaj thib, hais tias tej laj kheem nws muaj niaj thib li cas, ces koj yuav tsum nrhiav los rau qhov area, area no ces niaj thib, area, area no ces koj tsum nkag area no ces mus qhov no. Ok, ces rov qab mus apply, ces qub na, apply, so, koj mus rau qhov ok, ok dua. Ces nws niaj thib tej laj kheem nws yog qhov no, tej laj kheem yog qhov no. Xiam khuam nws yog tus yog tias xiam khuam nws yog li no yom, yog uas 1380 cub li no yom, 8220 tas mev no yom. Ces nws paub niaj thib yom, ces thaum paub niaj thib no tas, ces koj ho yuav mus saib tias phu lab mws, phu lab mws khoom tej laj kheem yog li cas yom, phu lab mws coob los tsawg no yom. Ces koj yuav tsum rov qab mus nkag qhov qub dua, tiv qhov lub kheem ces thov rau kuv tij dua. Ces koj rov qab saib phu lab mws no ces thaum zoo no ces koj rov qab mus saib rau qhov qub dua thiab yom. No dua ces koj saib los rau qhov tias population, population no ces lawv tias phu lab mws, phu lab mws population no. Ces koj mus no ces apply, ok, apply dua, ces los mus rau ok. Ces thaum no ces phu lab mws no ces nws mam li qhia rau koj tias yog li cas. Qhov no kuv tsis tau rub cov phu lab mws los, yom, phu lab mws los tab sis phu lab mws ntau tshaj plaws ces yog xab mas nab khe na, population yom, yog phu lab mws. Map hais tias nyob rau tab las, nyob rau tab las koj yuav saib ntawm koj tsum los nkag rau qhov qub dua thiab, tab sis koj txhob mus nkag, koj nkag rau qhov open attribute table no yom, rau tab las yom, table qhov no yom. Nkag qhov no ces nws tawm los qhov no, tej laj kheem nyob qhov no tag nrho yom. Ne, xws li U Dum Xais, U Dum Xais yog qhov no yom, no yog name, name U Dum Xais, qhov area U Dum Xais yog niaj thib npaum no, no, ces Kham Muaj, ces Xab Mas Nab Khej, ces nws nyob rau qhov no tag nrho na, niaj thib nws nyob rau qhov no na. Vib thi no vib thi tias koj saib tej laj kheem dua thiab tias koj yuav copy rau tab las los mus show rau koj qhov phem thib. Vib thi no yog vib thi tias koj yuav tshawb qhov mus hauv pab thej Laus no hais tias qhia nej ua ntxiv na. Sib ntsib dua.